Aujourd'hui, nous sommes à Bora Bora dans le cadre de la première édition du Kufa Beach Celebration, la première rencontre de membres de cuisine familiale sur Facebook. Benin Télévision vous emmène dans l'ambiance familiale et de cuisine. Afin de mieux comprendre le but de cette rencontre festive et conviviale du 10 décembre 2021 à Bora Bora Beach de Togba, nous nous sommes entretenus avec l'organisatrice de Kufa Beach Celebration. Karine Fondoran, je suis l'initiatrice du groupe Cuisine Familiale sur Facebook. Et voilà. Et d'où vous est venue cette idée d'organiser cet événement? Alors en fait, Cuisine Familiale, c'est plus de 65 000 membres sur Facebook. C'est des amitiés virtuelles. C'est des gens qu'au final on côtoie sur le réseau social sans jamais connaître. Et là, je ne réside pas d'habitude à Cotonou, je suis de passage. Et puis je me suis dit pourquoi ne pas organiser un événement pour voir de façon physique toutes ces personnes qui au quotidien quasiment nous partagent en fait leurs réalisations culinaires. Et voilà, donc d'où l'idée de cette petite rencontre conviviale comme ça se passe sur le groupe. Alors, c'est quoi le programme de ce soir? Alors ce soir, il n'y a pas de programme, c'est juste de la bonne humeur, du fun, de la convivialité. Il y aura à manger, il y aura à boire, il y a des jeux, on s'amuse comme des enfants, on se déstresse, il n'y a pas de programme préétabli. D'accord, merci beaucoup madame. Je vous en prie, merci à Benet Télévision d'être passé aussi. Kufa, c'est un groupe sur Facebook sur lequel on échange les repas que nous partageons avec notre famille. Et la communauté a tellement grandi que les administratrices ont voulu organiser une rencontre pour que les membres puissent quand même, au-delà du virtuel, se rencontrer et créer des liens au-delà de l'Internet. Je suis ravie parce que quand elle m'a dit que l'événement allait se passer à Bora Bora, je suis la cofondatrice de la plage. J'ai pris ça comme un challenge. Et je suis heureuse de comment ça se déroule maintenant. Il y aura quoi au menu ce soir? Alors au menu, on aura des grillades de poulet. On a du poulet piri-piri. On a des brochettes de poisson, des brochettes de bœuf, des brochettes de mouton, yam, aloko, riz, frites, un peu de tout, mais c'est essentiellement des grillades et des cocktails. Une soirée chic avec des spectacles époustouflants et aussi des expositions d'articles divers. Comment trouvez-vous la soirée? Elle est belle, elle est très belle. Ça sera super bien, en tout cas je trouve. Vous exposez vos produits ce soir. Parlez-nous un peu de ça. C'est juste des articles de déco, une petite entreprise, Piche Market. Et on fait, comme je l'ai dit, dans les articles de décoration, tout ce qui est contenant, dragé, voilà. C'est une très belle soirée, calme, pas trop de... En tout cas, je la trouve vraiment simple. Vous exposez vos produits. Alors, de quels produits s'agit-il? Il y a différentes sortes de thé. C'est des thés de bien-être, des trucs nature, 100% bio qu'on propose. Donc on a au moins 5 différents senteurs de thé. On passe un super moment, n'est-ce pas pour toi? Et c'est super sympa, c'est agréable et tout, on mange bien et on s'éclate vraiment, c'est fun. D'accord, vous avez déjà mangé quoi pareil? On attend de la loco et des patates, c'est ce qu'on va faire. Merci. Une bière. Nous sommes 5 femmes dynamiques à gérer ce groupe. Donc moi je suis admin
une deuxième admin à qui je fais un coucou au passage, Elvire Chokwan. Elle est là présentement? Elle n'est pas là, elle est en Belgique, je lui fais un gros coucou. Après, nous avons 4 modératrices. Donc les modératrices, Pocahontas Pichi Pichi sur le groupe, c'est Nadine son prénom. Nous avons Égyptie, Perle de Jade sur le groupe. Nous avons Florence Adoukeola sur le groupe. Et notre fameuse Sandy qui s'appelle Sandrine, à qui je fais un gros coucou, elle est au Canada. Donc voilà, je suis la seule représentante du groupe de gestion de cuisine familiale pour l'instant. Dans peu de temps, Nadine elle me rejoindra pour qu'on soit à 2. Donc voilà, c'est avec un grand plaisir qu'on accueille les membres de ce soir. Et puis Bora Bora a mis le paquet vraiment pour que notre rencontre ait les résultats escomptés. C'est la joie, c'est cool, on se détend bien et on mange bien aussi, on s'amuse bien et on est bien. Je suis sûr que ça va se rééditer et je pense que les prochaines éditions connaîtront encore plus de succès que celle-ci. Après une semaine de travail, ça permet de se détendre, de rencontrer des gens. Voilà. Vous faites partie du groupe familial sur Facebook, Cuisine familiale sur Facebook? Oui, je suis dans le groupe, ouais. Une bonne ambiance, de la bonne bouffe surtout. Félicitations à Nina d'ailleurs. Et je pense que c'est à renouveler très rapidement. Bravo à CUFA tout simplement. Et bonne année déjà. Merci beaucoup. Alors, c'est vrai que c'est une première édition. Et ça se passe plutôt dans une ambiance bon enfant. Vendredi soir, après le boulot entre griffes, tout le monde se détend. C'est une première. Je pense que vous allez diffuser les images. Les images vont circuler sur les réseaux sociaux. Les gens vont voir. Ils vont se dire c'est beau parce que c'est vraiment beau. Il y a des jeux de lumière, il y a de la musique. Tout à l'heure, il y avait une animation. Il y a même un feu de camp là. Donc, j'invite tous les membres de la famille Cuisine Familiale à nous rejoindre pour les prochaines éditions. Merci beaucoup. Je vous en prie. Pour moi, c'est la première fois et à vrai dire, j'ai beaucoup apprécié. J'ai aimé le cadre, le concept et tout était parfait. Les animations, la bouffe et les jeux. Pour ma part, je trouve que la soirée, elle était magnifique. C'était une soirée réussie. Et j'espère que pour les prochaines éditions, on aura plus de monde encore, plus d'animations, voilà. Et je profite de l'occasion pour souhaiter une très bonne année, une excellente année 2022 à toute la communauté CUFA et à tout le monde. Donc voilà, 2021, ce n'était pas une année facile. J'espère que 2022 sera là avec un lot de bonheur voilà, pour tout le monde, dans toutes les familles. Merci. Nous retenons tout simplement que cette première édition de Kufa Beach Celebration a accroché tous les participants sans exception.